Ndidinga ukwamkela, ndidinga uba ukusuka namhlanje undenze wakho. Haleluya. Ndidinga ukuthi namhlanje ndiqale isiqalo esitsha. Haleluya. Yayazi intsini sikhona nexa ukudala lizihamba, but ngoku ndifuna ubuqu bakho. Haleluya. Ndifuna wena ndikuve ngaphakathi kunam. Haleluya. Ndizocula ingoma enye ndithi ndiyabazi uhleli wam uyaphila. Haleluya. Ndibonile ndihamba naye. Haleluya. Haleluya. So ndifuna uba ubani nobani aziphe ngaphambili afikezele izandla siwenze umthandazo. Emveni koko sithi ubani nobani esithi umthendeleko abeqomba ndimamkelile uYesu, ndihamba naye uYesu. Lowo umamkeli wababa hayi andisamva ilanga lakuphela uthini. Amen. Ake ndamazi namhlanje ndifuna noba nothi mna zange ndibhaptizwe ndimnika sele. Haleluya. Andiqondi uba ubhaptizwe xa ndathi ngegama kaYesu gqibile ibhaptizim. Haleluya. Amen. Uzobheka lwandle apha. Haleluya. Amen. Ungcwele, ungcwele, Iba ngabe ufuna umamkela ukuze nawe, haleluya. Enzelwa ukuzofaka ulogwe ini kwikhampani yasezulwini, haleluya. Amen. Uzohamba nomkhosi wasezulwini, uzoba kuyo ikingdom yasezulwini, uzohamba namandla kaThixo, haleluya. Uhlale naye nawe, haleluya. Egameni likaYesu, haleluya. Egameni egameni likaYesu, haleluya. Siyakhala impeke esibini phaa sibe hayi kakhulu, haleluya, yonke, haleluya. Egameni likaYesu nathi amen. Abantu basesicula ingoma entsha sithi ususela ususela Mayeke udlale idlale, haleluya. Yena ndithetha ngenyama athi uba ngaba uxakeke ngezinto endlini yakho, iimpuku umzekelo, ungoluyifaka nje ikati, ubhala amaqhawe ngeefestile, izikhangelele ngobani, haleluya. Amen. Usebuklini bakho, haleluya. Amen. Useyongene iyi-one, haleluya. Amen. UYesu xa umamkela enye nenye ihoye ngokwakho, haleluya. Amen. Nditsho nokuqomba ndizala ndidiye nayo ke le yena udila nayo ngokwakho, haleluya. Amen. Yena ukhulu ngomeni ndibona kwabo behlaba intliziyo, haleluya. Amen. Umbona ngokwakho usithi hey injani intambo yakho, haleluya. Amen. Ubona le nto ubucimiza banzima uyenza ivelisa umntu kanti nguye yenza, haleluya. Amen. Ubona yena inkonzo kabanyaka apho le nto lena. Kwenzeke ntoni kanti nguye wenzile. Haleluya. Aliso athi xa ndingekuma nawenzani. Haleluya. Amen. Nkosi zakuba kuye. Haleluya. Amen. Athi haleluya amen. Amen. Izobe apha kwesipilo sakuye uqalele le wayini. Cela uthethe le nto. Amen. Amen. Ikhona indawo endizofunda kuyo apha. Mama, ndicela ufundele. Nantsi baba le ihle kufutshane ndityhile. Amen. 10 9. Thatha. Oh. Bafuna verse 9. 10 9. Read. Chapter 10 verse 9. Ithini xa ifundayo phaa? Ngokuba xa uthe wamvuma ngomlomo Ngokuba xa uthe wavuma umlomo wakho ukuba uyiNkosi uYesu, ukuba uyiNkosi uYesu, wakholwa ngentliziyo yakho wakholwa ngentliziyo yakho ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, uThixo wamvusa kwabafileyo uYesu ya. Usindiswa. Uthini? Usindiswa. Insindiso ngayiyena abantu bathi yho inzima insindiso. Insindiso inzima loo nto leyo. Insindiso yiloo nto qha. Haleluya. Amen. So ukuze ungene kwilizwe labantu abasindisiweyo okanye kingdom kaYesu, isithixo sokusindiswa sesi asifundayo. Amen. Amen. Ngoku siyafama sivule singena phi entsindisweni. Ihlolo ngentsindisweni le liya qha. Haleluya. Amen. Enye nenye uba hayi ndenziwa nothi ndehlulwa yile ndehlulwe nale nale nalena. Lezi zinto ezenziwa nguYesu xa setheni engaphakathi kunawe. Athi amen. Amen. Haleluya. Amen. So ngoku sakwenza ukuthi sonke sivume ngomlomo sikholwe ngeentliziyo zethu. Then into wasithini? Sisindiswe. Ithi vuma ntoni? Ngomlomo. Kholwa ntoni? Ngenhliziyo yakho. Haleluya. Amen. Amen. So ndicela silinganisane, ndizawuthetha mna nawe uthethe. Haleluya. Uyandiva imama? Uzolinganisela le ndiyithethayo. Amen. Amen. Ndithi ndiyavuma ngomlomo. Ndiyavuma ngomlomo wam. uYesu yinkosi yam. Yesu Nkosi yam. Izono zam zixolelwe Izono zam zixolelwe ngegama likaYesu. ngegama likaYesu. Ndiyakholwa Ndiyakholwa ngentliziyo yam ngenhliziyo yam. uThixo wamvusa uYesu uThixo wamvusa uYesu kwelabafileyo. kwelabafileyo. Namhlanje Namhlanje sidalwa esitsha. sidalwa esisha. Zonke into ezindala Zonke into ezindala zidlulile, zidlulile. Isidalwa esitsha. Isidalwa esisha. Izono zam zixolelwe. Izono zam zixolelwe. Ngunyana kaThixo. Ngunyana kaThixo. Ithi amen. Amen. Masiziqhawuleke izandla ngokwethu. Ngolo hlobo singabantwana bakaThixo. Haleluya. Amen. Mhlawumbe la manzi ndiqale ngebaptism. Haleluya. Amen. Masabantu nodonke lesibaye babhaptizwe bamkele umoya oyingcwele. Haleluya. Amen. Awuthi ndithi ndisindisiwe. Ndisindisiwe. Ndithi ndisindisiwe. Ndisindisiwe. Amen. Amen. Isandla sakho. No hayi hayi yenze yenze ubamba. Haleluya. Nibhaptiziwe kuthiwa namhlanje. Bhaptiziwe bhaptiziwe kusuka namhlanje. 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 Awuthi ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ndibhaptiziwe. Ndibhaptiziwe namhlanje. Amen. Amen. Umntu ebhaptiza ubhaptizela phi? KuYesu. Bhaptizele egameni labantu. KuYesu. Anizwanga nithele ngokuthi nibhaptiziwe kuYesu. Loo nto izawuthi ntoni? Ibhasi engubani? EnguYesu. Awuthi ndisindisiwe. Ndisindisiwe. UYesu yinkosi yam. UYesu yinkosi yam. Umlweli wam. Umlweli wam. Umthetheleli wam. Umthetheleli wam. Thixo wam. Thixo wam. Naphakade. Naphakade. Andizokuzala kanje. Ke ndiyeke ndithandaze phambi kwakho. Nkosi Yesu, nabantwana bakho bandinikezela kuwe. Wena thatha imixakatho yabo, thatha imithwalo yabo ibe yakho. Uthe bonke abakhulelekayo basinda ingoma beze kuwe Yesu. Naba beze kuwe. Thatha imithwalo yabo, namatyala wabo, thatha ubunzima babo, ube kuwe Yesu. Ngegama likaYesu. Nazo iinto kaSathane bengasokolisa namhlanje, onke la madabi aliwa nguwe Yesu, ngegama likaYesu. Aliwa ngamandla akho Yesu, ngegama likaYesu. Zonke iimfuno zabo, zonke into bekade bezinqwenela, uyabanika ngokwakho Yesu. Thanda sibona engabethetha wena, ewe benkwankoza wena, ewe becela, baphendule Nkosi yam. Nanguqhelile ukundiphendula, nangenxa yabantu abajongileyo, nangenxa yabantu abaziyo abantu ukusuka namhlanje, ngenxa yaloo mehlo baprovayidele ukuba bangasweli into, bangasokoli into, njengabe kuwe Nkosi Yesu ubenzela amathamsanqa, ubanikeze iintlantla zonke, ubanikeze iimpendulo zemithandazo yabo. Noba into ibe njengamadimoni, noba intsityana iba njengoSathane, uSathane ngokwakhe makayizise ngegama likaYesu. Nditsho nempumelo yabo ibikade insizwe, namhlanje bakhululekile ngegama likaYesu. Ukusuka namhlanje bazabazana nawe, ukuqala ngokubazana nawe. Ukusuka namhlanje uzophila nabo, ukusuka namhlanje uzohlala nabo. Akukho nto bazoyenza ngaphandle kwakho, awukho nto ozoyenza Yesu ngaphandle kwabo. Egameni likaYesu bangabahlobo bakho namhlanje naphakade. Uthi amen. Amen. Hadi haleluya. Hallelujah. Sibaqhawele izandla. Amen. Amen. Ngibuyisela abanye ngendlela eyahlukene kuzo. Bathi amen. Amen. Haleluya. Ube nje maseta. Masita. Oh, masita.